Hi guys, I hope you are doing well. So today I'm going to share one of the hardest chapter of my second pregnancy, which is gestational diabetes. So last year during this time when I was 30 weeks pregnant, I got to know कि मुझे gestational diabetes है. हुआ ऐसा था. When I was 26 weeks pregnant, मेरी डॉक्टर ने मुझे बोला था कि when I come for next visit next month, तब मैं अपना ये OGTT टेस्ट कराती हूँ. तो OGTT होता है ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट. इसमें क्या होता है, यू हैव टू कंज्यूम दिस 75 ग्राम ऑफ शुगर अलॉन्ग विद वाटर. ठीक है, उसके बाद वो एक रीडिंग लेते हैं 1 घंटे बाद, और फिर 2 घंटे बाद दे टेक अनदर रीडिंग. तो आई वेंट फॉर दिस टेस्ट एंड मेरा फास्टिंग शुगर भी थोड़ा ज्यादा आया था. 100, इट वाज 109. 1 आवर वाला शुगर मेरा था 221 एंड 2 आवर्स वाला था 209. तो आइडियली फास्टिंग शुगर शुड बी लेस देन 100. 1 आवर में आपको 180 तक रहना चाहिए और मैक्सिमम, और 2 आवर्स के बाद इट शुड बी 153 to 155. लेकिन मेरा इट वाज प्रीटी हाई. सो मेरे maybe I was eating a lot of mangoes also. Mango season tha. I used to eat rice as well. These are maybe all these have contributed to my gestational diabetes, but somehow my doctor started my medicine, metformin, which is I used to take 500 mg in the morning and with breakfast and with dinner. लेकिन उससे भी मेरी शुगर रीडिंग्स में कुछ डिफरेंस नहीं आ रहा था. माय फास्टिंग रीडिंग्स वर एज हाई एज 166, 156, 137, 146. These were my fasting readings. Okay. 2 hours after my breakfast was 257, 220, 211, 261, and 2 hours after lunch were 200, 255, 183. शायद बहुत खा लिया होगा कुछ मैंने कुछ प्रोटीन. 206. 2 hours after dinner 274, 207, 214, 256. So these were pretty high for a pregnant woman. एक्चुअली होता यह है, जेस्टेशनल डायबिटीज अगर आपको है तो आपका देर आर सम कॉम्प्लिकेशन दैट कैन हैपन इन प्रेगनेंसी. आपके बेबी का वेट एक्सेप्शनली ज्यादा हो सकता है एंड देर आर लॉट ऑफ कॉम्प्लिकेशन दैट मे अराइज ड्यूरिंग डिलीवरी. तो इसीलिए डॉक्टर्स को मैनेज करना होता है फॉर सेफ डिलीवरी. फिर आफ्टर अ वीक ऑल्सो जब मैनेज नहीं हो पाया था तो माई डॉक्टर सेड कि आई नीड टू सी एन एंडोक्रोनोलॉजिस्ट. तो फिर आई वेंट टू एन एंडोक्रोनोलॉजिस्ट. तो उन्होंने तो आई वेंट टू एन एंडोक्रोनोलॉजिस्ट आफ्टर अ वीक. तो फर्स्टली क्या होता है, उन्होंने मुझे रिकमेंड किया इंसुलिन. तो एक होता है फास्टिंग वाला इंसुलिन. आई मीन वो आपकी फास्टिंग की शुगर रेगुलेट करता है, दैट यू टेक एट नाइट. और एक होता है जो आप हर मील से पहले इंसुलिन लेते हो. तो देयर वाज ट्रेसिबा फॉर. So there was this insulin named Tresiba which used to control my fasting sugar, and another one was this Lispro, Lispro I guess so. तो हाँ, इनिशियली डॉक्टर ने मेरे मुझे ट्रेसिबा की 12 यूनिट्स रिकमेंड की थी, एंड आफ्टर ईच मील शी आस्क्ड मी टू टेक दिस Lispro 4 यूनिट्स. लेकिन उससे भी मेरी शुगर रीडिंग्स को कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं आया. तो मेरी तभी भी मेरी फास्टिंग की शुगर आती थी 135. 10 यूनिट्स कम हो गया था. एंड उसके बाद मेरी मील के बाद 200, 233, 234. It was like that. Then again I went to my doctor after 2 days and she increased my dose. So for that for Tresiba she asked me to take 18 during night at 10 p.m. or after before every meal she said 8 units. उसके बाद we again went to doctor. तभी भी मेरी फास्टिंग शुगर वाज 114. मील के बाद 150. एक्चुअली जब मेरी रीडिंग बहुत ज्यादा आ रही थी तो इसीलिए डॉक्टर ने मुझे रेकमेंड किया कि मैं एडमिट हो जाऊं, बिकॉज दे कुड नॉट हैव इंक्रीज माय इंसुलिन डोज सो हाई ऑल ऑफ अ सडन. सो दे वर टाइट्रेटिंग, मतलब उनको ऐसे इतना ज्यादा नहीं दे सकते थे बिकॉज इट मे हैव कॉज सम एडवर्स इफेक्ट आल्सो. मेरा ब्लड शुगर एकदम से लो भी हो सकता था.
तो डॉक्टर ने मुझे बोला एडमिट होने के लिए, तो मैं एडमिट हुई थी 2 दिन तक. आई वॉज देयर इन मैक्स हॉस्पिटल. तो एंड वी यूज्ड टू मॉनिटर माई शुगर लेवल्स वेरी क्लोजली. उसके बाद when they adjusted my insulin, they discharged me. Or I used to have a lot, like after before every meal I used to take this insulin injection, and after every meal I used to test my sugar level, and it was very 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 tough phase. So sometimes I used to cry. You know, at times this injection pricks you somewhere, and it gets hurt. But somehow I was able to manage blood sugars. और जब मैंने डिलीवरी के टाइम पे अपना टेस्ट कराया था, तो मेरे HbA1c results were just 5.6%, which is pretty good. Okay, and I delivered my baby through C-section क्योंकि मेरा first वाला भी C-section से हुआ था due to some complications. So this one also was a C-section, but it was a painful experience. Okay, but so after delivery, I was very much concerned about my sugar levels because I knew कि मैं manage नहीं कर पाऊंगी. I was still having that medicine, metformin, लेकिन डॉक्टर ने इंसुलिन के लिए बंद कर दिया था बिकॉज जनरली इंसुलिन काफी हाई शुगर लेवल्स पर ही दिया जाता है. अदरवाइज दे मैनेज इट थ्रू एक्सरसाइज और डाइट ओनली. और मेरा आई वुड से आई वाज इन प्री डायबिटिक्स रेंज. Then initially I was very conscious about what I'm eating. I used to eat chicken, eggs, everything, but I was very concerned about having something like roti or rice. But हुआ क्या? It was affecting my milk supply also. So I was not able to properly breastfeed feed my baby, which again was putting me in a guilt. So I started eating because otherwise I was not able to feed her. So and I didn't want to feed her on formula because मैंने अपने बड़े बेटे को भी I have breastfed him for nearly 2 years. So I didn't want to. I really wanted to breastfeed my other child as well. So I started eating. I didn't check what I'm eating. I didn't. I stopped checking my sugar level as I stopped checking my sugar readings as well. So then after a month, after 45 days, I again went to doctor for my regular checkup. So after around 40-45 days, I again got my all the tests done because my doctor had suggested it. So I got my this HbA1c as well. Uh, so इसका reading मेरा आया था 6.2, which is of course a little bit out of range. So I was a bit worried. Okay, because gestational diabetes अगर आपको है तो there are a lot of chances कि आपको diabetes भी हो जाएगा in near future if you do not manage it properly. तो इसके लिए I was very worried about it. इसीलिए मैंने फिर I started like I was able to I was breastfeeding my baby. तो मैंने अपने डाइट पे फिर से फोकस करना स्टार्ट किया. I was regularly in touch with my endocrinologist. So she asked me that I should not let my body gain weight again. Otherwise, अगर मैंने weight gain किया तो there are a lot of chances that I will fall into diabetic range. And if on the other hand, if I'm able to manage my weight, if I'm able to lose it in a healthy way, I would be able to reverse it completely. So keeping that in mind, I started eating healthy. Like I was already eating healthy food, like but I made it protein rich, fiber rich. So, everything like eggs, paneer, curd, milk. All these were part of my diet along with seasonal veggies, fruits. Fruits I used to have in a limited quantity because of obviously fruits increase your sugar as well because fruits contain sugar. Uh, but then after that, I also got myself a CGM monitor. I got one continuous glucose monitoring device, and I used to closely monitor my reading. Like uh, I used to keep checking it. Like if I had eaten this, तो उसका क्या impact रहा मेरी sugar reading से? What all things I'm able to manage, what not, how I'm able to see it. And another thing that I added to my life was I started with NOD exercises, which is nitric dioxide dump. That is very efficient in managing your sugar. So हर बार मील के बाद I started doing this NOD exercise for 5 to 7 minutes,
and it used to bring my sugar levels down by at least 20 units. तो भी मैं कुछ हैवी खाती थी तो मैं अपना क्या करती थी कि एक नाइट्रिक डाइऑक्साइड वाला एक्सरसाइज स्टार्ट कर रही थी in which you move your hands and legs in a way squats करते हैं. You would find a lot of exercises on the YouTube if you would look for it. तो बस वो मैं 5 to 7 minutes करती थी and then it used to bring my all the sugar level down. Because वॉक कर मील के बाद वॉक करने से इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है. Again in December I got my test done. तो उसमें my fasting sugar was just 93 and my HbA1c was 5%, only 5%. I have significantly managed my sugar. Still, I was not sure of this. So in March this year, again I got myself tested and my fasting sugar was 90 and HbA1c was 4.9%. So Alhamdulillah, I've been able to manage my sugars. Okay. So this was about how I managed my gestational diabetes and I didn't let it convert into diabetes and I've somehow managed it.